para comodidad de nuestros clientes y para curarnos nosotros en salud, vamos a estandarizar esto. Esto que ustedes ven aquí es una prensa cuyo objetivo es que todas las pacas, todas y cada una de ellas que salgan de aquí, pesen exactamente lo mismo. De esta manera usted sabe que una vez prensado, empacado y marcado el producto, usted siempre va a tener 1 kilo. Esto es el equivalente, señores, a 1 kilo. De esa manera, ustedes y nosotros podemos llevar bien las cuentas. Sabemos exactamente cuánto se está produciendo, cuánto se está distribuyendo, cuánto se está vendiendo, cuánto le está llegando a nuestros proveedores y a nuestros clientes. ¿Estamos? ¿Y cómo le vamos a llamar a esos cosos? Pues cosos. Sí, cosos. Entonces, esto se va a llamar coso. Esta fiesta tan buena, hermano. Ahora sí me vas a contar qué es lo que están haciendo, ¿ah? ¿Cuál negocio en el que estás metido? Porque estás botando la casa por la ventana, eso no es gratis, huevón. ¡Ah! No, nosotros aquí con el primo trabajando, progresando. Claro. Contame, pues, qué es lo que estás haciendo, que este empleado tuyo no me va a querer Oiga, decir este nada. weón dice que el empleado. Aquí donde me ve, somos socios. ¡Ay, vos! Se le llena la boca y es que el socio. Contame qué es lo que están haciendo. Usted distingue unos hermanos que se llaman de apellido Motoa, los hermanos Motoa. Claro, huevón. Si esos son los megaduros que mandan la merca ya para Estados Unidos. ¿Por qué? No le digamos. Que no le digamos, contame pues, huevón. Hombre, relajado, hombre. Bueno. Adivine quiénes son los proveedores número 1 de mercancía de los hermanos Motoa. Qué lista tan buena. ¿Qué hombre, Pablo? ¿Qué más bien o qué? Bienvenido, bienvenido. Qué gusto. Sí, mi amor. Ya, alguacil está en su casa, en su barrio, en su calle, aquí lo que usted quiera. Oiga, Gracias, hombre. listo, ahí lo dejo con Pablo. Gracias. Yo siempre dije que usted iba a llegar muy lejos, hombre, Pablo, ¿ah? Veo que le está yendo muy bien, ¿eh? Sí, señora, ahí se hace lo que se puede. Hombre, por lo menos denme el crédito que algo aprendió conmigo. No, siempre, señor, usted jamás vaya a pensar que yo soy alguien desagradecido ni mal faltado. Entonces, hombre, Pablo, decíame el consejo. ¿Eh? ¿Por qué no seguimos el negocio nuestro, hombre, que es más tranquilo, más garantizado? ¿Por qué se meter en una cosa que le va a traer esos dolores de cabeza, hombre, Pablo? La ambición, señor, será, no sé. Déjeme, yo lo pienso. Déjeme, yo lo pienso y cualquier cosa yo le aviso. Y sí, pues volvemos a trabajar mucho. Sabe que yo feliz. Está bien, hombre, Pablo. Piénselo, pero piénselo. Claro que lo va a pensar. Gracias, hombre, Pablo. Qué buena fiesta. Gracias, gracias. Pablo, la fiesta está muy bonita. Gracias por integrarse a todo el barrio. ¿Usted se imagina, Patico, las fiestas que nosotros vamos a organizar cuando nosotros ya estamos casados? Ay, Pablo. Ni siquiera podemos ser novios oficiales, ahora mucho menos vamos a poder casarnos. Haga eso, Pablo, no es que nos pueden ver. ¿Qué importa que nos vean? ¿No se le importa? ¡Que vas para la casa! ¡Cállate! ¿Te lo dije o no te lo dije? Te lo advertí, Pablo Escobar. Que no te metieras con mi hermana. Te dije que no te metieras con ella. ¿No te das cuenta que es una niña? Yo que ya está no soy una niña. ¡Que vas para la casa! ¡Te callas! ¡Vamos! ¿Te he advertido, no? Espere. No, Cálmese, hermano. Cálmese y escuche lo que le voy a decir. ¿Sí? Escúcheme. La Patico y yo estamos enamorados y nos vamos a casar. ¿a casar? ¿O son bobos qué, huevo?
jodas, hermano. No jodas. ¡Por Dios! ¡Pablo! A ver, venga para acá. Venga. A Pablo no lo tocas, hermano. A Pablo no lo tocas, no. Somos un vendido, hijo de joder, tú. ¡Pablo Escobar! ¡Dame la casa, chicos, por favor! ¡Se acabó! ¡Dame la casa! ¡Hombre! ¡Suelte! Ya, tío, ya. ¡Esa pierna, pero qué es esto! Estás bien, Pablo. ¿Qué le pasó a Pablo? Tranquilos. No es nada. Es una pelea de tragos. Los muchachos por las muchachas. No ha pasado nada. Aquí no está pasando nada, hombre. Esto es una fiesta de amigos. La señora Enelia organizó aquí una fiesta. No se le van a tirar la fiesta a ella. Aquí no pasa nada, esto es una fiesta de amigos. Lo que pasa es que se pasaron de tragos y por las muchachas. Usted sabe, estos jayanes se alborotan, pero... Nuestra presencia aquí es otra. Fabio, tranquilo. Tengo una orden de captura contra usted. Ya, tranquilo, Pablo, tranquilo, no se preocupe, tranquilo, señores, sin violencia, hombre, yo soy una persona respetable, un comerciante, hagan favor, me suelta, señor, tranquilo, Pablo, no se preocupe, encárguese la señora y arreglen eso, hágame el favor, Roberto, llévame la mujer a la casa, Pablo. Qué peco es que estos tomos ecuatorianos, hermano. Por eso le dije que había que andar prevenido. Pásame la cartera. Buenas tardes. Buenas. Ni me los muestre. Por favor, abra el baúl. ¿Sacan algo de nuestro país? No, señor, nada. Seguro. Esta vez no les dio por comprar fruticas. No, señor, esta vez el primo mío y yo solamente vinimos de paseo. Sí, cómo no. Venga, amigo. Yo sé muy bien lo que ya han metido en esa llanta. Así que no pierda más su tiempo y dígame cómo vamos a arreglar. $100, $300. ¿Cuánto hace la próxima vez, hermano? Jodas. A mí hay algo aquí que no me está cuajando, Gonzalo. ¿Qué más, hombre? Habla Pablo. Chuta, paisita. Ya estaba llegándole. ¿Ah? ¿Qué, don Pablo? Pablito, ¿todo bien? Pablito, hermano, nada confianzudo. Pasa. ¿Qué fue? ¿Qué le pasó? No, pues estábamos nosotros en la carretera con el primo y el carrito empezó a fallar, como a toser y ya, hasta aquí, ya nos varamos. Raro, ¿no? Sí, cuando estaban allá todo estaba bien. ¿Qué sería o qué? Ah, no, es que acá se ve una cosa como suelta, ole. ¿Qué sería? Entonces, espere, verá.